Mbwenu twaza kutebeekana, Bishop atushabire, reero tutambure mpora mpora tumwebembere turamutwara mu nju y'omuriisa. Atushabe. Mukama nitukusiima munonga ahabw'okutureeta omuri ogu mwanya omu buriisa bwa Marashaniro. Webale ahabwa Archdeacon n'omuriisa kandi n'abandi abaija kukwatanisa nabo kutwakiira abagore baitu b'eriizooba, kutwakiira n'ekyeshongoro eky'okuhimbisa. Mbwenu turangirire obusingye bwawe omuri Marashaniro ahari eri irembo. Mukama otuheereze omugisha omuri eri izooba, otuheereze ensya nungi. Mukama obe naitwe, tureebe ekitiinisa kyawe n'amaani gaawe, omu iziina rya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Mwebale, mwebale munonga. Tugyende tureshongora ekyeshongoro nikyo kimwe. Bakwangye n'aharuguru aho. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes. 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 Mukama Ruhanga ow'obushoboorozi bwona, nitukusiimira omwiru waawe Reverend Canon Eric Rwendeire, owatwire omu iguru hati ori hamwe naiwe, kandi nitukusiimira n'omukazi we n'abaana, kandi abaana be, Mukama, harimu n'omwahure. Amakuru Canon akiriho, emirimo ye neekireebeka. N'obu atariho omu magara g'ensi egi, naakigamba. Mbwenu entebe egi, Mukama, ei family yaakozire okugira ngu ebe entebe ya bishopu, Mukama, nitumanya ngu niiwe omuriisa omurungi, mbwenu entebe twagikuheereza ebe eyaawe. Oije oshutamemu, oshutame omu buriisa obu, oreetemu obusingye bwawe. Ebi orikukunda bikorwe omuri Marashaniro nk'oku bikorwa omu iguru. Mbwenu entebe egi nitugyakiira omu iziina ryawe kandi n'okusiima, kandi nitugishoroora okugiiha omu mikono y'ababeizi, omu mikono y'abaguzi, omu iziina rya Tataitwe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Orikwera. Amiina. Kandi mwaba muri aha, muhurire muri gye ahabwa service y'eriizooba, kandi. kandi ei ndikuteekateeka ngu ni nungi munonga. Ninza kwakiira mukama wangye Archdeacon, okwakiira abantu boona omu buriisa bwe, reero tumwakiire, abe niwe yaagumizamu n'okwakiira nk'oku abantu boona baija. Then ka tumwakiire turikumuteerera engaro mpango munonga. Mbwenu ab'eishe-emwe, eri izooba n'eizooba rihango munonga kandi rirungi, ritaryebwa omu magara g'oburiisa bwaitu bwa Marashaniro, ahabw'okutaayaayirwa Bishopu n'omukazi we omurundi gw'okubanza. Tuteerere Ruhanga mu ngaro. Kandi nabo mubakiire murateera engaro. Mukama asiimwe. My Lord Bishop, ubu n'oburiisa bw'amaani buri aha murembe Garamara Quarter. Garamara Quarter. Kandi nubwo abariisa baratamu amaani, kwonka amaani amaingi garateebwamu Abakristaayo. Mbwenu twine okusiima kuhango munonga. Bukaba buri bumwe mu mariisa aga agari enyima, kwonka hati bari ahaiguru nk'amateeka. N'ahabw'ekyo abantu ba Marashaniro mugaruke mweteerere mu ngaro munonga munonga. Manya bakwaya, ezi sente zi muteire muri aga mashoki Bishop arenda kwija, mbwenu mwata manvuuri, hoona twabura kureeba amashoki style. Kale, ka twakiire abakyara ba Mothers Union mwemerere. Haza kugira ngu mwamushutami hamwe, mwamurareebeka gye basi, mubanteerere mu ngaro munonga. Mwareebeka gye ndikweitwa. Ka twakiire Bishop aragyenda n'omuntu ow'okukwata ebishushani. Nambwenu wayenda kunyampa ogyende hare kamera erakukwata. Oze warapire ndi kuri. Mbwenu eriza n'okwegyendesereza. Mbwenu ow'eishe-emwe Hope yemera tukwakiire. Yebare. Kandi bareeta omuntu ow'okutugambira engiri ya banka, banka y'obureeberezi, ebanka ei orazamu omwana waawe batarimubingira fiizi. Orazayo barakuguza, orabiikayo, oragira oti, nawe ari aha ayemere tumwakiire. Hariho abantu abaija barashenenesa emotoka. Ibare emotoka yaaza kurika kyari mu mayiro 2 araba yarireebire. Ba driver baitu mubanyakirire. Boona bari nkahi? Boona mwabareeba? Reeba mbabo aha muyembe. Mwebare kuvuga gye. Mbwenu eri izooba hariho abantu abatureeta Marashaniro. N'obu Bishop yaari mu kutaayaaya kureeba oburiisa n'Abakristaayo, kwonka harimu abagore. Mbwenu abagore nimwemere ture. Reeba enyangi ndikaitwa abagyenzi. Kamujwere gye. Mbwenu ei turabire nimwe mwabanza okuba smart. Mwetere mugabo. Kandi marks ezo nazihandiikisa bwino erakwata etarasanguka. Zino orazikora kutinga. My Lord Bishop, abantu baine orushusho ruhango munonga. Mbwenu ija obaramuseho iwe na maama. Twasiima Ruhanga munonga kwija aha. Munonga, munonga, munonga. Gambira mugyenzi waawe oti omureeberezi yaashemererwa okukureeba oine akamwenyo aha maisho. Ka ndeebe yaaba buri omwe aine akamwenyo aha maisho. Okay. Yeah. Naareebamu nk'omwe asiibire shumbusha. Twasiima Ruhanga munonga munonga. Webale Archdeacon Venerable Canon Nathan, kandi n'omukazi waawe Mama Enid Tigakanya, okutwebembera otureeta omu buriisa obu bwa Marashaniro. Eki mushemereire kumanya, ndi omureeberezi, naaza kwija nk'aha nihaba hatebeekanisiibwe Archdeacon. Kandi eki ndikwenda ngu mumanye, Archdeacon nawe ariyo naasiibuura ahanyima y'okuheereza gye Ruhanga. Mumuteerere omu ngaro we n'omukazi we. Mbwenu Ruhanga akisiimire kugira ngu atakasiibwire, atakarugire aha, ogu Saabadiikoni n'obu aheereize n'obwesigwa emyaka mingi, abanze atwakiire itwe abasya. Kandi ogu nigwo murundi gwaitu gw'okubanza okwija omuri Marashaniro. Naaba ninkubuuza nti beitu bakaba nibarashana, nibarashanira ki? Kuza kubeeta eryo iziina. Omu rutaro orwe rwa ntoki, okay. Mbwenu hati nituza kuba niturasha Sitaane. Nituza kuba niturasha Sitaane na agents baayo n'emizimu, niturasha n'emyambi ya Ruhanga. Kandi turi abasinguzi omuri Kristo n'okukiraho. Turi abasinguzi. Yesu asiimwe. Mwebare mwareebeka gye, kandi nk'oku Archdeacon yaagamba, abagore ahu twaba twagiire hoona omu busabadiikoni obu, niimwe mwakirayo okunyirira. Black and white, black and white, black and white. N'oraba atairemu akandi, it's okay. Konka majority yoona ni black, white. Mwashusha nk'ekikoona. Ekikoona kigiraga esaati ya mutare, n'etaayi ya mutare, then n'ekooti ya black. Mbwenu kandi na kwaya nungi, mujwaire gye, amashoki mugakozireho, kandi erimu n'abashaija. Egi kwaya mugiteere omu ngaro munonga munonga. Mbwenu naija n'omukyara wangye, nibamweta Florence. Otatugaruza enyima kandi, otatugaruza enyima, ka tugume aho turi at least. Hati kamushabe abaramusye, muhurire eiraka rye kandi mumureebe gye. Nangwa kamute n'aha mushana mumureebe gye. Mukama asiimwe. Twashemererwa munonga munonga kwija kunu Marashaniro. N'omwanya murungi, waahikayo noogureeba oshemererwa. Kandi ogundi muringo gw'okwetegyereza eiziina eryo, naayetegyereza abaana aba, naareeba bari emyambi. Emyambi ey'okurasha. Tukagirasha erikuruga Marashaniro kunu. Mbwenu hati n'okubashongora gye kugira ngu twaza kugirasha tweshange omu State House, tweshange omu judiciary, tushangemu abaramuzi, tugirashe eze hare, eze omu United Nations, tugirashe eze hare, babe ba lawyers barungi, ba doctors barungi, mube ba nurses barungi, nangwa habemu na ba bishop barungi. Mbwenu ka tweyongyere abazaire bagyenzi bangye, tushongore emyambi egi, tugirashe ehike hare. Kandi okushongora kw'okubanza n'okureeba ngu eriizooba mwaza kuteebwaho. Kandi kuteebwaho kwanyu oku kutaaba omugyenzo gwonka. Kibe ekintu eki mwataahamu katari kahararo ngu mujware white. Kureka mukyetegyereze, mwigure emitima yaanyu, Omwoyo Orikwera ataahemu, abeebembere, abeereke omuhanda, abangise ekibi. Mukunde ebi Yesu akunda, kandi mwange ebi ayanga. N'ebyo, Mukama asiimwe. Omuntu ogu taragamba gye? Kandi okureebeka kwe nkahweza? Very good. Gorogozi. Gorogozi. I think this is better. Esente nibabaasa kuzikwata. Konka nandi haihi kuzibaihaho. Nandi haihi kuzibaihaho. Aha, at least abantu bahurira. Hati mwampurira gye? Aha, Yesu asiimwe. Mbwenu endiijo myambi n'ekuza omu poliisi ekarinda obusingye bw'eihanga. Hanu hariho ba police officers babiri kandi b'ebitiinisa barikukunda Ruhanga. Mbwenu reha omwanya ogu gurimu abantu b'omuhendo kandi abarikugasira eihanga ryaitu. Kandi naimwe nk'oku omukyara yagamba, muri emyambi ya Ruhanga. Yesu asiimwe. Nikampamya ngu ekigambo ekyo mwakitwara nk'ekigambo ky'amaani. Emyambi. Emyambi z'okwe eza State House, ez'omu judiciary, ez'omu police, ez'omu army, ez'omu bashaho, ez'omu government, ez'omu chairman, LC5, hati niinye, oti niinye mwambi ogwe. Bamwe noshusha bayehweire amasiko. Oti ndi omwe omuri egyo myambi. Aha. Mbwenu ija tureebe. Ija iwe. Wagamba ori omwe, ija nkubuuze. Noyenda twakurasha? Ariko omwambi tigurerasha. Twakurasha, nogwa nkahe? Omu banasi. Omu banasi. Very good. Yakakwata ogu mwana. Aha, ondiijo. Ondiijo. Ogundi mwambi gwije tureebe. Omwambi tigurerasha. Hati twakurasha, iwe nogwa nkahe? Omu badokita. Omu badokita. Aha. Ondiijo, omusigazi. Juba, ija nk'omwambi. Ija, reka kugyenda nk'omugurusi. Iwe twakurasha nogwa he? Omu ba teacher. Omu bashomesa. Very good. Ekintu mwakikwata. Hati marashaniro mwagyetegyereza obusya. Niinyenda okubasiima, no, twijaho n'ondiijo musigazi otayanjurwa, omusigazi ogwe nibamweta Sezi Ayebazibwe. Ija aha, niiwe oza omuri ekyo kyoma. Sezi ogu, wamureeba noobaasa kuteekyereza ngu ari nk'omu siniya ya kabiri, amazire Makerere University, kandi yaashoma eby'obuhingi, kwonka nibabyeta eiziina ry'ebi yaashomire niryo eri. Bachelor of Agriculture and Rural Innovation. Mbibyo. Mbibyo. Otamureeba okagira oti ogu oti ni siniya ya kabiri. Ajwaire diguri ya Makerere. Kandi naakorera omuri Rukungiri, kandi naakunda ebyoma, za kamera. Omuri St Francis Chapel ei naabaire nimpeereza, akaba ari omwe omu baabaire nibakwata za kamera, nibeereka ensi yoona ebirikufa omuri Makerere. So, niiwe twakwakiira Sezi. Abagore mwemerere. Abagore b'eizooba. Baibuli n'enki? Oh dear, oh dear. Niko babatendekire basyo? Okay, oine Baibuli agyereeze. Ogiine. Oine Baibuli agyereeze. Okay. Twena hamwe. Baibuli n'enki? N'ekitabo kya Ruhanga. Okay, n'amazima. Ekahandiikwa eta? Hagira owaija, ago maraka ganyu gakyaburwamu akantu. Mwimukire kare noshusha enjura eriire neegwa. Mwija mutakatungire akahunga k'okunywa. Ekahandiikwa eta? Ekahandiikwa abantu ba Ruhanga abaabaire bari. Okay. Ekahandiikwa abantu ba Ruhanga ababaire bariho, yes, n'amazima. Ondiijo? Ogwo muzindaaro nagwo waguha? Okay. Ekahandiikwa abantu ba Ruhanga ababaire beebembeirwe Omwoyo Orikwera. Aha! Nikyo ekyo. Tware kuri niyo bari. Aha. Kandi hati mwatagatirwamu? Okay. Mwatagatirwamu? Ebiragiro 10 nimubimanya? Yes. Mubigambe hamwe. Otarigira baaruhanga abandi nyowe ndiho. Ekya kabiri, otaryekorera ekishushani kyona ekibaizirwe. Ekya kashatu, otarizaanisa eiziina rya Mukama Ruhanga waawe. Ekya kana, ijuka okweza ekiro kya Sabato. Ekya kataano, otiine sho na nyoko obone kumara ebiro bingi omu nsi. Ekya mukaaga, otariita. Ekya mushanju, otarishambana. Ekya munaana, otariiba. Ekya mwenda, otaribeera mutaahi waawe. Ekya 10, otaryetenga. Mwebare. Nibishangwa nkahe? Bihandiikirwe omu kitabo kiiha omu Baibuli? Hagire owaaha omuzindaaro. Bihandiikirwe omu kitabo ky'Okuruga eshuura ya 20. Very good. Webale, bakuteere omu ngaro. Mbwenu Baibuli erimu ebitabo bingahe byona hamwe? Ija. Ija tureebe. Bakuhe omuzindaaro. Yes. Harimu ebitabo bingahe? 65. 66. Okay. Okay. Ni bingahe? 66. Webale. Baibuli erimu ebicweka bingahe? Bibiri. Nibyo biiha? Endagaano eya n'endagaano ensya. Erikutandika n'eha? Endagaano eya ira. Okay, ebitabo bitaano by'okubanza omu ndagaano eya ira. Mubigambe hamwe mwena. One, two, three, go! Okutandika, Okuruga, Abaleevi, Okubara, Eky'ebiragiro. Eby'okubanza omu ndagaano ensya. Matayo, Mako, Luka, Yohaana, Ebyakozirwe Entumwa. Okay, omuzindaaro guhe ako kaana kangye ako. Ebyo bitabo ni biiha? Enjiri ya Matayo, Enjiri ya Mako, Enjiri ya Luka, Enjiri ya Yohaana, Ebyakozirwe Entumwa. Very good. Very good. Ija hanu. Ija hanu. Ako kashushani katworeke tukareebe. Okay. Hati hereza omukono oteere omu ngaro yangye n'amaani. N'amaani. Ago ti maani. Very good. Very good. Garuka. Omwana yakora nibakyeta high five. Hati yampereza ki? High five. Garuka ompereze high five munonga. Reka kuntiina. Very good. Very good. Mbwenu hindukira mugyenzi waawe niiwe omuhe high five. Ogundi murundi. Okay, hati mugambire oti okurugiirira oku naareeba, naaza kuteebwaho. Nikyo ekyo. Nikyo ekyo. Nibakweta oha? Owomugisha Glorious. Hati eki naamweteire, naahurira abandi mwamuranya Matayo, Mako, Luka, konka bari Enjiri ya Matayo, Enjiri ya. So, webale, God bless you. Nahabwekyo nitwenda kugira eki twakora nk'ekanisa. Kandi omurimo gwaitu gw'okubanza n'okushaba. Omurimo gwa kabiri n'okugamba ekibi nk'oku kiri, kandi tutarikugwera orubaju. Nambwenu obushumankuzi oburi omu ihanga ryaitu n'obw'okugambaho ahabw'okuba itwe obumwe n'obu twakuba tutaine records, baitu obushumankuzi, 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 buri obushumankuzi. Kandi nituteekwa kugamba ebi turikubugana byona ebi, ebigyezo byona. Mukama ahabw'embabazi ze naaza kutuheereza obusinguzi. Kandi orikusingura weena, garuka oshome. Orikusingura weena, ndyamwikiriza kushutama aha kitebe kyangye ky'obukama. Ndyamwikiriza okushutama aha kitebe kyangye ky'enki? Ky'obukama. Ky'obukama. Nkaanye oku naasingwire, nkashutama hamwe na Taata aha kitebe ky'obukama bwe. Haleluya. Amiina. Nikyo aba Mungu hati nabo, haleluya. Haleluya. Amiina. Hati katukidemonstratinge, katukidemonstratinge. Orikusingura, akaishiki kangye kari nkahe, akagamba ebintu birungi. Hati orikusingura, ndyamwikiriza kushutama aha kitebe, konka hati torashutama ahari kiriya, abantu barasuteegyeza ngu naakidefilinga, omanya abanyadiini, konka ija, ija. Hati orikusingura, ndyamwikiriza kushutama aha kitebe kyangye, konka ogu at least ashutama aha rubaju rwangye. So, amakuru aryashutama nk'aha, konka abamwe timurahareebe, abamwe timurahareebe. Hati naanye kanyeshushanise nshushe ngu niinye. Hati aryashutama nkahe? Aha kitebe ky'Omukama. Amiina. Shoma. Oine amatu, ahurire eki Omwoyo arikugambira amakanisa. Ati mbwenu oine amatu, ahurire ki? Eki Omwoyo, guma aho, humura, hatagira owakukwataho. Hati ningira ari kwebuuza ati egi ni firimu, ndi kuroota? Mbwenu Baibuli yaagira ngu oine amatu ahurire eki Omwoyo Arikwera arikugambira ekanisa. Buuza mugyenzi waawe oti, oine amatu? Haza otarahuka kugira oti tingaine. Otarahuka kukigamba. Konka niinyenda ngu twecureeze tushabe. Mukama nitukusiima ahabw'okuba yego kwo buzima niiwe wahangire amatu. Kandi ku orikugamba nituhurira. Mbwenu wagamba n'abairu n'abazaana baawe, webare n'okukwata aha byoma kureeba ngu eiraka ryarugamu. Webare kugamba n'abairu n'abazaana baawe. Mbwenu Mukama, omuri ogu mwanya, hakuba hariho omuntu otakakwikirizaga nk'omujuni, hakuba hariho omuntu Mukama oine eiziina ery'okumanywa nk'omuntu murungi, konka watugira oti, n'obwo oine eiziina ery'okuba ohuriire, ori ofiire. Kandi noomanya eby'okushiisha byaitu ebi tufeereiremu noobimanya. Kandi niiwe orikubishuuruura obutoosha. Mbwenu Mukama, tweshengyereza kugira ngu ahabw'embabazi zaawe, omushaija ogwo ayomesereze omuntu okweteisa n'okumureeta omu bukama bwawe bw'omushana. Kandi ku oraabe ori aha otokajunwaga, ori aha obundi okajunwa konka wagaruka enyima waagwa, niinyenda ngu oyeyemere, ogire oti eriizooba ningura orwigi. Ahabw'okuba Yesu naarukongoota, konka tarikurusheenya, akataahamu n'amaani, niiwe orikumwigurira. Mbwenu noogira oti, Yesu, ninkwigurira orwigi rw'amagara gangye, ija otaahe. Ku oraabe ori omuri abo, Garukamu ebigambo ebi oti: Ai Mukama Yesu. Kigambe nk'okihamize oti: Ai Mukama Yesu. Naahurira eiraka ryawe. Oriyo noonyeta. Oriyo noiguza. Mbwenu naigura orwigi rw'amagara gangye. Ija otaahe. Onsaasire eby'okushiisha byangye. Naahunama kugira ngu Mukama abikwereke. Akwereke ekibi kyawe, akite omu maisho gaawe okireebe. Katugumizemu. Mukama mpeereza amaani g'Omwoyo Orikwera, ampindure omuntu musya ou orikwenda ngu mbe. Handiika eiziina ryangye omu kitabo ky'amagara. Kwata omukono Yesu. Nyegyesa okujunwa. Nyegyesa omuhanda gw'okujunwa. Ngyende naiwe omu rugyendo oru naatandika. Omu iziina rya Yesu Kristo Mukama waitu. Mbwenu ku oraabe ori omwe omuri abo abaikiriza Yesu, waashaba egyo shaara, noogira oti nyowe eriizooba orwigi, yemereza omukono gwawe. Yemereza omukono gwawe, oti eriizooba naikiriza Yesu nk'omujuni wangye. Hati yemerera, yemerera, yemerera ahu ori. Kandi otakagira obwoba, yemerera, yemerera. Hati niho twaza kweshongora akeshongoro, reero kaija aha, niinyenda kubashabira. Kaija aha. Kandi mwebare, abakwaya mwebare. Abasigarayo nibo barayeshongore hati imwe mwije. Eminvuuri, abaine eminvuuri mugisigire abashutami. Mwije aha. Akeshongoro. Mwije, mwena mwije, abemereire mwena mwije. Ija, gentleman, ahanyima mwije mwena. Mwije, mwije omu maisho ga Ruhanga. Muranze kunu, muranze kunu. Ija, ija oyakiire Yesu nk'omujuni waawe. Yakiire Yesu nk'omujuni waawe. Abaigura enyigi mwena mwije. Yesu asiimwe, nindeeba abantu nibaruga aheeru ahaiguru ei mwaba muri. Yesu asiimwe. Yesu asiimwe. Coming, coming, we are coming, we are coming. Praise the Lord, praise the Lord. Nimwije, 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 mwakiire Yesu nk'omujuni wanyu. Ija, ija, murugeyo, murugeyo. Murugeyo mwakiire Yesu nk'omujuni wanyu. Omugisha nk'ogu tigurigaruka. Niinyenda akeshongoro, nikagira ngu tindaija kuguma nk'okundi. Ija, ija nyabo, ija, mwije, mutambure. Niinyenda ngu mwija mwege ebintu ebi turikugamba. Hati omanye oti, eriizooba Yesu yansaasira eki, tindikwenda abarikutiina kugamba ebi bintu, tindikwenda nabo munonga. Gamba oti Yesu yansaasira eki kandi nootiina. Mbwenu niinye naaheereza Musa, nyowe Mukama ankirize bingi, ahabw'okuba antambiire accident. Yes. Yankiza, yankiza, na hati nindeeba aho nyowe nkaruga hare ninsiima Ruhanga kuhitsya ei naahika. Amen. Yesu asiimwe. Aha, ondiijo, mpeereza ogwo mwishiki ogwe. Mwishiki ogwe. I'm sampling. Yes, yes. Aha. I'm sampling. Ija, gentlemen. Yes. Ija. Ija, yeah. Come. Kuko orandeba orashusha ngu niiwe ndikweta. Yes. Ija, ija, Sevia. Ija rero eryo. Come, come, iwe omushaija, niiwe ndikwetaga. Eki naayenzire kujuna mbaire nyine okutaweza kandi mbwenu ntakusaasira, kwonka eriizooba ku yanyeta naareeba eriisho ryangye ryarikumire ryaweza, nasaasira. Wasaasira. So okweza nikyo oramanyisa, nomanyisa okusaasira. Waaba otarikusaasira. Hati Mukama yamwigura amaisho. That's very good. Aha. Yahweza. Amazina gangye ni Kasembaraga. Anyeza Mukama yanjuna. Nanywa amarwa munonga. Hati ebyo nibyo ndikwenda ebyo. Mureke kwebuzabuza. Omuntu kwajunwa nagira ki? Garuka, garuka, garuka. Garuka iwe wanshemeza, bakuteere iroko okwate omu ngaro za Archdeacon. Iroko okwate omu ngaro za Archdeacon. Hati mwahurira eki yagamba? Mwakihurira? Hati ebyo nibyo ndikwenda, mureke kwebuzabuza oti nangarukireho enyima ota? Nangarukireho enyima ota? Oti nyowe nangwa nkanjuriirwe kwonka naagira nta? Naagwa. Naaza omu kunywa amaarwa nainga ki? Muteere omukiito. Aha, ondiijo. Quickly, quickly, ondiijo. Mbwenu oku muri abanyabwoba. Tihaine orikwenda kugamba? Ija, ija, ija. Hati ekyabareeta aha n'enki? Aha. Mukama asiimwe. Yesu asiimwe. Amazina nibanyeta Edison. Nanye ninsiima Mukama kuba nkakura n'efuuzi, yanyorora yampeereza n'amagezi. Yes. Kandi ezi eshaaha ninkora emirimo ye kandi ningamba nawe omu iziina rye. Nanye nimusiima kubanga mbaire ninkira kuteerwa omutwe munonga, kwonka omutwe nanye eiguru tigwakinteera munonga, nanye ninsiimira Mukama. Mukama akukirize kimwe. Ija, ija. Tikugira ngu tikukikuteera munonga, mbwenu gukyarimu? Tikukikuteera munonga ninga? Okay, okay. Okakira mbwenu. Okakira, Yesu asiimwe. Aha, ondiijo? We are sampling, we are sampling. Omunyeeto. Aha. Ab'eishe-emwe, Mukama waitu asiimwe. Amazina ni Kankwasa Shiva. Ndeetera ogwo mushaija ogwe. Nkeesiima Mukama kuba omuri muhanga. Ogwe ojwaire ekooti ogwe, yes. Niiwe Mukama akakujuna. Omushaija ojwaire ekooti ogwe, naiwe naki? Ija aha. Ija aha. Amamanzi ga Yesu. Amamanzi muragamanya? Amamanzi tigagira bwoba. Ija ondiijo owa ekooti yaburira he, yairuka. Ija, ija, yairuka yaaza aha muheru okwe. Rugayo muhuumure. Yesu asiimwe munonga. Yesu asiimwe. Yesu asiimwe. Ekirikuteera aha mutwe naiwe kiteere, kiteere. N'enki? N'enki ekyo? Ni Sitaane. Eta? Ate ekyo Sitaane ni aha, waikiriza Yesu nk'omujuni. Haleluya. Mbwenu ekyo kyaba nikiteera aha mutwe, hati mwakireeba ta aha mutwe. Omu iziina rya Yesu obusinzi. Mureke kutiina ebibi. Amazina ni Mukama Reuben. Ekindi amarwa niganteganisa munonga kandi kuruga enyima nkatarya. Mbwenu nyowe ngu Ruhanga ansaasire ndeke kufa kunywa. Yesu asiimwe. Ekyo ekyo. Tendereza Yesu, Yesu, Mwana wa ndiga. Mbwenu Mukama owanyihireho eiriho ry'amarwa, niwe eriizooba yarikwihaho omu iziina rya Yesu. Amen. Yesu asiimwe. Aha, one more, one more. Ondiijo. Hati noshusha atabeesire etimu ka. N'okubajunisa kifuba. Okay. Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Nyowe ab'eishe-emwe nkajunwa kandi namariira. Obu murandeeba nyowe ndi omurokore tihaine ekintu, omuntu ou ndashobeza, oramanya ngu ndamushobeza ansaasire. Kwonka nyowe tinyine eibanja ryona, nkajunwa. Toine eibanja. Yesu asiimwe. Yesu asiimwe. Ab'eishe-emwe Mukama waitu asiimwe. Emizindaaro egi esente, konka ezo sente. Esente zaitu. Nganzi Scovia. Nyowe ntwire nyine ekibi ky'ekiniga. Ngira ekiniga kimaraho obwire buraingwa, mbwenu Bishop ku yaayegyesa naahurira naashashaanuka, mbwenu Mukama waitu asiimwe. Yesu asiimwe. Ekiniga Yesu yakitwara. Yes. Okwo nikwo kujunwa. Mweteise ebibi mureke ekibi. Bishop Sitemo nagira ati ekibi ni nk'entare efiire. Ekibi ni nk'enki? Entare efiire. N'entare kwonka efiire. Mutakabitiina. Ab'eishe-emwe Mukama waitu asiimwe. Fathers Union. Tiinyinaho obujurizi kwonka nabuheera aha kibi. Fathers Union. Nyowe nyinemu ekibi ky'eihari kandi mbwenu ekiniga ky'amaani. Ndaba naasaasira omuntu kwonka nkimureeba ekiniga kiba kiimuka. Kwonka eriizooba omu iziina rya Yesu naayeteisa kuruga eriizooba. Yesu asiimwe. Yesu asiimwe. Wajunwa. Kandi yagamba ekintu ky'amaani. Kankigarukemu, yagira ati, ntwire ninjunwa, nimpeereza obujurizi kwonka aha kibi. Ekyo n'ekintu ky'amaani kikuru munonga. Shalom, Mukama asiimwe. Maziina ni Nyamuhanga Emmanuel. Nyija hanu kugira ngu Yesu ambeere omujuni wangye, ahabw'okuba nkaraguza mbwenu. Nkaraguza, omuzigu Sitaane andemiire, kwonka hatiiya nyikiriza Yesu ngu ambeere omujuni wangye. Kandi nayeteisize ogwashatu, mbwenu ogu n'ogundi omurundi. Reverend arampeera obujurizi. Kandi okaba wabeire member wa Fathers Union? Oraraguza? Bagambire, bagambire oti naimwe abakyariyo, bagambire omu kamera egyo. Naimwe abakyariyo. Abarikuraguza. Abarikuraguza. Mumare oku naamazire. Hati ori member wa Fathers Union oijwire. Hati ndi member wa Fathers Union original. Terera Yesu omu ngaro. Yes, ija. Ija kaana kangye. Mukama waitu asiimwe. Yes, come. Amaziina Tumwesigye Paulo. Come. Ndakwita erya taata Silver kuruga Kiina. Haro? Nyowe ndi aha ndi omuntu otarikusaasira munonga kandi kintwiremu kinu omu mutima. Ninyiiga munonga, nyine ekibi omu mutima. Naayomba naiwe kwonka nindahuka kusaasira. Ninsiima kushanga nk'ezi shaaha ndi aha ndikusaasira omuntu weena otaananyiiza. Omuntu omwe akaija yangambira ngu Paul, ngu oryafa otazaire. Kwonka ku naija naashanga atariwe Ruhanga. Ku naijire naazaara, naagira nti Mukama webare kumpeereza omwana owaabaire naayetwaramu nka Ruhanga, nawe mureebe. Naahurira naagira okusiima kw'amaani. N'ezi eshaaha ei mubugana, tinkamukundaga. Kwonka naanye ningira nti ahi ndambugane ngume mwakure. N'omukaikuru, abakaikuru baine endemo nyingi munonga. Ku mureeba mpurira omutima gwangye Sitaane yaagutaahamu. Ngira nti Mukama abe ariwe wankwatira ogu mukaikuru ntiija kukora omushango. Mbwenu erizooba ahari, nimpanya ngu hanu naaba atariho, kwonka naagira okumusaasira. Kandi nyinemu n'omutima gw'okunywa amaarwa, nimpurira nigumpariiriza munonga. Gurikwenda gunsikiirize nywe amaarwa. Nyowe nyine ebaara. Nkarokoka okumara emyaka 2. Kuza kugira ebaara omuntu omwe yaija yantega soda erimu waragi. Naija naaginywaho naahurira enuzire. Naahurira yaanura, naaguma ningyeyamisa. Ahanyima y'okureka tonto, n'omukazi wangye nawe ashutami aha nyima aho. Ndowooza eshampure naagira ati konka omuntu gwe otajunigwa mazima tindashemererwa. Kandi ompuriire. Arujeyo kandi arujeyo kwakiire. Ninkura nyine omu kurokoka Sitaane kyangye omu. Hati waija kujunwa. Nikyo kyakureeta. Hati waija, hati waikiriza Yesu nk'omujuni. Omujuni wangye eriizooba ndiyo nimureeba. Omukazi takaizire aha shi? Shana hati arikwija nk'omugore. Niho aizire, niho aizire. Wamutwire omu kanisa shi? Tinkabatwireyo. Ndi omukristo kwihaho omuhire omu Bakristaayo. Omukristo najunwa biri. Yesu asiimwe. Yesu asiimwe. Ningyezaho, ndiyo niinyenda obusaasire. Omukazi reeba ngu omukazi wangye niwe ogwo. Naayenda wamushaba okusaasibwa. Nimushaba nsaasire, nyine omutima gw'okusaasira. Nyine omutima gw'okurokoka, kandi nyine omutima gw'okusaasira. Mbwenu nyija ndikusaasira. Yesu asiimwe. Mukwateho gye. Mukwate ku yanyiga. Aha, Yesu asiimwe. Yesu asiimwe. Asiimwe munonga. Hati reero n'omwana nawe noshusha nayenda kujunwa. Hello? Yeah. Guhereze mama, guhereze mama, ni omwana nayenda ngu niiwe ogambe. Asiimwe Mukama waitu asiimwe. Amaziina Ampumuza Aziira, kuruga omu kanisa ya Kiganga, niyo nibwe Buliisa. Kwonka hati ncwirwe omushaija ogu naahurira yaayakiira Yesu omu mutima gwe. Naahurira ninsiima Ruhanga munonga ahabw'omushaija wangye kwakiira Yesu. Amen. Kandi naanye niinyongyera okumweteisiza n'okumushaba ngu ansaasire ahabw'okuba okumushwerwa kwangye nkaba ntari omukristo kandi nkamushwerwa ninkimanya, kwonka nikishinja omutima gwangye munonga. Nyine n'omutima gw'okugira ngu mureke ntaahe. Mbwenu naamwagira eki atarikumanya, Mukama abe omuhwezi waitu kandi nimushaba kugira ngu akinsaasire. Kandi naaba nimushaba kugira ngu akuba naabaasa, abaasa kumpindukya ahabw'okuba okumpinduka tikumanyisa ngu nimba naamuzooka. N'ekyo Mukama waitu asiimwe. Yesu asiimwe. Okushaba kwe wakuhurira? Nakuhurira. Kandi nakusaasira omu kiteekateeko eki ntarikumanya ahagati y'abantu. Kandi nakusaasira. Webale munonga. Kandi ekyetengo kyo wakihurira? Ebyetengo nabihurira. Ogwo otamureebera nyima ndi mukwa Reverend. Ndi mukwa Reverend. Mbwenu ekyetengo ekyo nateekwa kukigira. Kandi Mukama akikore. Amen. Mukama agume akikoze. Mukama akikore. Teerera Yesu omu ngaro. Gira oti Mukama akikore. Amen. Hati mwakira. Mwakira, Mukama asiimwe, omuhara wa Reveranda ashweirwe omukristo, omukristo yaajunwa, kandi wajunwa. Mbwenu hati nayetenga ngu omureete omu kanisa mugaitwe. Kandi ekyo wagira ngu Mukama akikore. Mukama abaana baawe obaheereze omugisha, webare ahabw'okuheereza omukyara ogu, nawe okweteisa, yaabikomire. Mbwenu Mukama obaheereze obuteeka omu maka gaabo, n'omwana waabo omuhe omugisha, kandi omukyeeno gwena ogwagambirwe ngu torigira omwana, Mukama webare ahabw'okuba oguhenzire, mbwenu bahitsye aha kushemeza obushwere obu, obaheereze omugisha gwawe, omu iziina rya Yesu Kristo Mukama waitu. Katutungeho n'omwana, hati nimureeba, ebi nibyo ndikukunda nyowe. Omuntu ku ajunwa agira ki? Wajunwa otakagira oti mbwenu naayenda kugira ngu nteere ensibo. No, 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 no. Ekibiina nimukitiina ki? Yes, ogu niwe wa muheru. Eiziina ni Darius Akamba, ou ndakira kutaahirwa Sitaane y'okunyenda. Naabona omuntu murungi, kwonka eriizooba nasaasibwa. Yesu asiimwe. Yesu asiimwe, Yesu asiimwe. Omwana ogu muteerere omu ngaro. Wajunwa. Abamwe timwabihurira, kwonka yaaba eri Sitaane y'okuneena amaino. Kandi akireeba omuntu ayenda ngu amurume. Mbwenu obwo busharizi obwo bwona Yesu yabukwihamu, yakuheereza omutima musya, waza kukura, ori omutsigazi murungi, na mbwenu hati weeza okimanyiriire. Hariho n'emishaha eyatandika kunanka kugira eti kuzimba, kuzimba. Hati kuruga eri izooba, Yesu yakuheereza omutima musya. Amen. Mukama asiimwe. Wonderful. Ikutendeleza Yesu, Yesu mwana wa ndiga, omusajja gunaziza, nebaza omulokozi. Enfumu 26, orahika tushomere omushorongo gwa 2. Quickly, please. Enfumu 26, omushorongo gwa 2. Ekyo n'ekigambo kyawe. Muheereze omuzindaaro. Enfumu 26, omushorongo gwa 2. Nk'oku ekiteera-nkumba Ekiteera-nkumba n'enyonyi, nikizengyerera obutoosha. Kandi nk'oku entaratambi eguruka. Entaratambi nayo nimugimanya? Eguruka ekabura obugwero. Nikwo n'omukyeeno gwa busha gutagira ogwita. Omukyeeno gwa busha tigurikugira ogwita. Abo bakaikuru aba barekangakangisa abantu, bakaikuru. Abakaikuru n'abagurusi abarakangakanga abantu ngu tibarizaara, mbwenu Ruhanga tiyamushwarize? Tiyamushwarize? Omukyeeno gwa busha ni nk'entaratambi erikugyenda omu mwanya ekabura ahu yaagwa. Omukyeeno gwa busha. Orikukyenda kugyenda orakyenda, orakyenda, orakyenda. Mbwenu Mukama omukyeeno ogwo akagutwara. Yesu asiimwe. Mwereze emikono yanyu. Hati bamwe timukazi mwakahunga mwamutiinire kugyenda. Okay, orikugira ati naajunwa eri izooba, mwereze omukono, ereete. Owajunwa eri izooba. Aha. Ya, mwereze gye, mwereze gye, reka kutiina, reka kutiina. Yesu asiimwe. Kare n'abandi mwena mwereze. Abagwire, omuntu nawe arikugwa manya kujunwa okagwa. Mbwenu okashuba okagira ki? Okay, omuntu ku agwa, Baibuli neegira ngu taimuka. Omuntu ku ahaba, tahabuuka. Mbwenu garukamu oti, Ai Mukama Yesu, eri izooba naahurira naamariira okuguma naiwe. Omu iziina rya Yesu, amiina. Mukama abaana baawe obaheereze omugisha, obarinde, obakize omushana gwawe. Mukama obaihemu amaani ga Sitaane, obaihemu obushaarizi, obutasaasira, obashumurure, obaheereze omugisha gwawe okuruga hati n'okuhitsya ebiro byona. Tukutendereza. Muri kugarukayo. Oli mwana gwa ndiga, omusango gunaziza, nebaza. Hati mwena, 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 ahabw'eki Yesu yaakora mumuteere omu ngaro z'amaani ahu ori hoona. Yesu asiimwe. Omwana waawe ogu, n'omwana waawe ogu, n'embabazi zaawe zikuruga omu iguru. Ai Mukama, n'omwana waawe ogu, n'omwana waawe ogu, n'omwana waawe ogu, n'embabazi zaawe zikuruga omu iguru. Ai Mukama, n'omwana waawe ogu, n'omwana waawe ogu, n'omwana waawe ogu, n'omwana waawe ogu, n'embabazi zaawe zikuruga omu iguru. Aguma ari owaawe ebiro byona, kandi aguma arindirwe obutoosha Omwoyo waawe Orikwera, okuhitsya obu aritaaha omu bukama bwawe obutahwaho. Mbwenu ekigambo haleluya nikimanyisa ngu singiza Mukama, himbisa. Mbwenu kigambe orikumanya amakuru gaakyo. Mukama yaakukorera bikuru, mutakareeba otu tuntu, embeera yaahinduka, okeebwa ebirungi ebi yaakora. Twaza kugamba n'amaani, one, two, three, go! Ogwo n'omurundi gumwe, ogwa kabiri, mwongyeremu amaani. Naabaheereza amatu. 87 ahari 100. Ogundi murundi. Haleluya, haleluya. Yesu asiimwe. Amen. Tutakagiireyo nayo abantu abarikuza bakanyirira, kwonka abantu baba bashemereire kuza omu kanisa. Hati baratemberaho. Abari mu motoka twakura muyamaraza. Turi muri enjura eshaaha zo zirakomeza. Mukama waitu wene ekicumuro. Abahurire engiri kandi bateibweho ate ebindi n'eby'emikoro y'abantu. Ebindi n'okuzina, n'okuzina. Very good. Ekyo ekikwijo, ekikwijo. Kandi Mukama agihe omugisha ebi muragire. Ija. Ija, yes. Yokoze kunena. Za kuriya, zirimu omubazi. Itwe aba church choir Marashaniro twine okwesiima ahabw'okutayayisa Bishopu omu buriisa bwitu. Obwe ni 2021 tukatunga obusaasi ahabw'okufeerwa Bishopu witu twaza omu kinamo. Obwe ni 2021 tukatunga obusaasi ahabw'okufeerwa Bishopu witu twaza omu kinamo. Itwe ab'amarashaniro twena twine okwesiima ahabw'okutayayisa Bishopu omurundi gw'okubanza. Itwe ab'amarashaniro twena twine okwesiima ahabw'okutayayisa Bishopu omurundi gw'okubanza. Nitwenda kusiima Reveranda hamwe na senior warden n'Abakristaayo mwena abaija kwakiira Bishopu. Nitwenda kusiima Reveranda hamwe na senior warden n'Abakristaayo mwena abaija kwakiira Bishopu. Omukundwa Bishopu, katukugambire ebyafaayo bikye by'amarashaniro. Oburiisa bwaitu bukatandika mu 1985, obwo bwebembirwe Reveranda Bekunda n'abandi boona abamwizire enyima. Omukundwa Bishopu, katukugambire ebyafaayo bikye by'amarashaniro. Oburiisa bwaitu bukatandika mu 1985, obwo bwebembirwe Reveranda Bekunda n'abandi boona abamwizire enyima. Obutebekani bw'obu muruhuse emigongo, tubagambire ebikuru ebi twine erizooba. Obutebekani bw'obu muruhuse emigongo, tubagambire ebikuru ebi twine erizooba. Omukundwa Bishopu Onesimus, webare kwija kututeera abaronda emikono, webare mazima. Omukundwa Bishopu Onesimus, webare kwija kututeera abaronda emikono, webare mazima. Nitwenda kusiima mama waitu oreberire Bishopu, akaburira enjiri bambe omu bureberezi. Nitwenda kusiima mama waitu oreberire Bishopu, akaburira enjiri bambe omu bureberezi. Nitubendeza obukwakye aha murimo, mugire obusingye. Bishop Onesimus, waruga Kinyasano wahika Marashaniro omurundi gw'okubanza. Bishop Onesimus, waruga Kinyasano wahika Marashaniro omurundi gw'okubanza. Omukazi wawe mukurukye emihanda, Bishop waitu emanzi, mukurukye emihanda yoona ei mwarabamu. Mukurukye emihanda, Bishop waitu emanzi, mukurukye emihanda yoona ei mwarabamu. Emirindi mwagyambuka. Mukurukye emihanda, Bishop waitu emanzi, mukurukye emihanda yoona ei mwarabamu. Ensibo n'amabare. Mukurukye emihanda, Bishop waitu emanzi, mukurukye emihanda yoona ei mwarabamu. Emigongo mwagitemba. Mukurukye emihanda, Bishop waitu emanzi, mukurukye emihanda yoona ei mwarabamu. Abaruga Kinyasano. Mukurukye emihanda, Bishop waitu emanzi, mukurukye emihanda yoona ei mwarabamu. Archdeacon wamureeba. Mukurukye emihanda, Bishop waitu emanzi, mukurukye emihanda yoona ei mwarabamu. Abariisa wabareeba. Mukurukye emihanda, Bishop waitu emanzi, mukurukye emihanda yoona ei mwarabamu. Enyonyo wazireeba. Mukurukye emihanda, Bishop waitu emanzi, mukurukye emihanda yoona ei mwarabamu. Abakristaayo wabareeba. Mukurukye emihanda, emanzi, kurikye emihanda yoona ei mwarabamu. Barashanire wagihika. Kurikye emihanda, Bishop waitu emanzi, mukurikye emihanda yoona ei mwarabamu. Abaronde wabahamya. Kurikye emihanda, Bishop waitu emanzi, mukurikye emihanda yoona ei mwarabamu. Ayi. Obutebe mbubwe mushutame. Marashaniro yitu nebakunda. Obutebe mbubwe mushutame. Marashaniro yitu nebakunda. Tutwire nitucetenga mbwenu kyahikira. Mukurikye emihanda, Bishop waitu emanzi, mukurikye emihanda yoona ei mwarabamu. Tutwire nitucetenga mbwenu kyahikira. Mukurikye emihanda, Bishop waitu emanzi, mukurikye emihanda yoona ei mwarabamu. Bishop waitu wa North Kigezi, nitukwendeza obusingye omuri Kigezi. Yombekyesa amakanisa obuurire engiri, ekanisa ya Ruhanga egyende omu maisho. Bishop waitu wa North Kigezi, nitukwendeza obusingye omuri Kigezi. Yombekyesa amakanisa obuurire engiri, ekanisa ya Ruhanga egyende omu maisho. Erizooba twesimbe ekanisa Kihumuro, ahabw'ekiconco kirungi ekituhirwe Bishop waitu wa North Kigezi, n'ekiconco ky'okusiimira Nyamuhanga. Nitusiima Archbishop hamwe n'ab'orukiiko rwe abatuteerire purani y'okureeta Bishop Onesi asiimwe. Bishop waitu otabarukye, ebyorabiremu byona n'ebigumire, konka Ruhanga we akakutoorana ngu obe omureeberezi wa North Kigezi. Abantu bakanga kushoma ahabw'enshonga y'okutagwatagwa, eby'ensi byabatwara emitima, obabuurire bagarukye omu kanisa. Ruhanga akujwekire eby'okugwanisa, enkofiira y'okujuna ogiine omu mutwe, okuhikiirira kwawe okwine omu bisya, engiri y'obusingye ni Bibuli yaawe. Omurimo gugumire gw'okwebembera abantu baingi ab'emitwarize etari emwe, oshabe Nyamuhanga noija kusingura. Nooza kugyenda engyendo nka Saint Paulo, owabaire ayebembeirwe Omwoyo Orikwera, akabuurira engiri yakiza baingi. Ori Saint Paulo wa North Kigezi. Nitwe Abakristaayo baawe, nitwija kukora obutaruha, tujahukire eby'entunguuka, reero North Kigezi egyende omu maisho. Abo bantu bayishongora. Mukono baguteera. Headmaster yabasiima. Basebo na banyabo, tusiimire Mukama ahabw'okutaayaayisa Bishop waitu nangwa n'abagyenyi abu waija nabo, mukurikye emihanda ei mwarabamu. Itwe abakyara b'abatendekwa, Bishop twabonabona omu mwaka 2021, tukagira obusaasi bwingi munonga. Okuhisa 2023, tukabonabona, tukabonabona, tukabonabona. Reero omwaka 2023, 17 Okwakashatu, obwo nibwo twatunga Bishop witu orikwetwa Onesmus Asiimwe. Basebo na banyabo, tusiimire Mukama ahabw'okutayayisa Bishop witu nangwa n'abagyenyi abu wija nabo, mukurikye emihanda ei mwarabamu. Bishop witu, nitwenda kukugambira omu buriisa bwitu bw'Amarashaniro twine emiruka ebiri nk'ogwa Kihumuro, kandi twagira Amarashaniro. Basebo na banyabo, tusiimire Mukama ahabw'okutayayisa Bishop witu nangwa n'abagyenyi abu wija nabo, mukurikye emihanda ei mwarabamu. Itwe abatendekwa b'Amarashaniro, nitukushaba Bishop otubumbatire, nk'oku enkoko ebumbatira abaana bayo, ngu ekihungu Sitani kitakabarya. Tata itwe Bishop otubumbatire, otubumbatire, Bishop otubumbatire. Kuri naaba ndinye, kuri naaba ndi Archdeacon, naaba ninyimuka ntendereza okureeba Bishop witu yahika Amarashaniro. Kuri naaba ndinye Reveranda, naaba ninyimuka ntendereza okureeba Bishop witu yahika Amarashaniro. Kuri naaba ndinye Mama Prudence, naaba ninyimuka ntendereza okureeba Mama Florence yahika Amarashaniro. Itwe abatendekwa tushemereire kutendereza okureeba Bishop witu yahika Amarashaniro. Itwe abatendekwa tushemereire kutendereza okureeba Bishop witu yahika Amarashaniro. Tubasiibura abagyenyi bitu, abatendekwa nitubendeza. Katubasiibure abagyenyi bitu, abatendekwa nitubendeza okugarukayo kurungi. Abo mubateerere. Kwata omu ngaro. Kandi oije ogoreke. Abo baaba barashohora, Marashaniro Primary School. Katushabe aba Marashaniro Primary School. Marashaniro Primary School, mwije aha stage. Welcome, Bishop, on this great function. Welcome, Bishop, on this great, great day. Welcome, Bishop, on this great function. Welcome, Bishop, on this great, great day. Welcome, Bishop, on this great function. Welcome, Bishop, on this great, great day. Our parents have welcomed you on this function. Settle down and be at home. Oh, oh, oh. Welcome, Bishop, on this great function. Welcome, Bishop, on this great, great day. Our up on this great function. Welcome, Bishop, on this great, great day. The whole congregation has welcomed you on this function. Settle down and feel at home. Oh, oh, oh. Welcome, Bishop, on this great function. Welcome, Bishop, on this great, great day. Our Reverend has welcomed you on this function. Settle down and feel at home. Welcome, Bishop, on this great function. Welcome, Bishop, on this great, great day. Our pupils have welcomed you on this function. Settle down and feel at home. Oh, oh, oh. Welcome, Bishop, on this great function. Welcome, Bishop, on this great, great day. Welcome, Bishop, on this great function. Welcome, Bishop, on this great, great day. Ogu niwe Bishop waitu owatoorwine kuriisa entaama za Nyamuhanga. Bishop waitu owatoorwine kuriisa entaama za Nyamuhanga. Bishop waitu owatoorwine kuriisa entaama za Speech delivered on 17th September 2023 for confirmation. Our Lord Bishop, Mama Florence, our Archdeacon, Reverends present, government representatives, non-government organizations, ladies and gentlemen, everybody in his or her hierarchy, you are highly welcome to this special day. I am Owomugisha Glorious, a P6 pupil at Aunt Jory's Primary School. I am so glad to see you here at this colorful function. And again, I am so happy to be chosen to say something on this special day. First and foremost, allow me to first thank the Almighty God who has enabled us to reach this special day when we are still alive. Secondly, I want to take this great opportunity to welcome our Lord Bishop and Mama Florence and thank them for sparing this time with us. May the Lord bless bless you abundantly. In addition to that, I would like to welcome our Archdeacon and thank him with other religious leaders who are here. Thank you for being with us. Otherwise, I wish you mercy journeys as you go back to your homes. Thank you for listening to me. Mwebare munonga, mwongyere engaro. Kandi twenda kusiima Ruhanga. Niinyenda kusiima Ruhanga ahabw'abaana, haine abaana baguma hanu, enjura yaagwa kwonka bayeshongora, abandi bairuka. Harimu abanyabwoba, abandi kwonka hariho abaana baguma aha barikweshongora, barikuzina, muri nkahi? Babateerere omu ngaro, muri amamanzi. Hati mwaba mureshongora kya kyeshongoro ekira ngu, "Amanzi ga Yesu," omanye ngu ori emanzi. Marashaniro twagireeba, noshusha nyine hakazayo entaro munonga ahabw'okuba omuyaga ogwo ku gwija n'enjura, hazamu n'orubaare, noshusha ngu muri abarwani. Konka omuri ebyo byona turi abasinguzi kandi n'okukiraho. Tihaine ekintu kyona eki twatwijire kukora ekitakorwa. Kiriho. Engiri yabuurirwa, abantu mwajunwa, twabataho engaro, mwatuheereza speech, mwayeshongora, mwazina, mwagamba orujungu, ijo nambwenu nkwata omu ngaro. Saint Jolly ogwe beitu akaba ari ndi Jolly wa nkahi ogwe? Aunty Jolly, okay. Kwonka naareebamu na Saint Jolly. Omu speech harimu Saint Jolly, nande kwebuuza Saint ogwe. Aunty Jolly, thank you very much for speaking good English. Yeah. So you are in which grade, which form? Primary 6. Primary 6. Where do you want to go to do secondary school? 2025. And which school would you like to join? You're not yet sure. And what would you like to be in future? A doctor. A doctor. Muteere omu ngaro. Very good. Ahansi y'egi mishozi nihaza kurugamu ba doctor, ba lawyers n'abandi. Mugire amatsiko, mugire amatsiko. Mbwenu twabakunda, mwebare ahabwa rukundo yanyu. Ku orikureeba aha maisho, oreeba rukundo yonka, oreeba rukundo. Kandi aba Mothers Union nimwe mwabanzaho aha rubuga, choir, Mothers Union, abatendekwa, mwena mwena mwena, mwebare kutuheereza ebiconco by'amaraka ganyu, mwebare abazina. Akaana ako akandi kateera ekizina ako nakakunda. Kagira kati nanye nshemereirwe, kazamu kayecanga, akaana ako nakakunda. Mbwenu mwebare munonga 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 munonga. Kandi Mukama ku ariigura orwigi turyagaruka. Omunaara ogwe ku gurahwe mutugambire. Omunaara ogwe ku gurahwe nyowe ndyagaruka, ndyagaruka buzima. Ndyagaruka. Ndyagaruka ahabw'okuba omuhanda guriho. Omuhanda guriho kandi tindikutambura n'ebigyere, Mukama atuhaire emotoka, nahabwekyo ndyagaruka nyowe ngwigure ku murimara. Mbwenu Mukama abakwase mugumare n'ebindi eby'entunguuka ebi muteekateekire kukora, Mukama abateereho oburyo. Speech nagihurira, ebyetengo byanyu, indeed this is a hard to reach place. Nimwetenga compassion, nituza kuhandiika emyanya nk'egi tugibamanyise, reero tureebe kandi ekyarugamu. Itwe twine obushoboorozi bw'okugireeta, kwonka nitubaasa kubagambirira. Nitubaasa kubagambirira kandi Compassion eri Kiganda, ahatariho mbaganisa na Kiganda omu omu bikwatiraine n'emyanya y'okuhikamu. Hagumire kandi mwine abaana baingi. Nahabwekyo Mukama agaruke omu byetengo byanyu. Nsiima Canon Jovan turiyamureeba ahabw'egyo Gravity Water Scheme, kandi nituza kumanyisa aba WATSAN kureeba yaaba haine eki barikubaasa kukora to boost the pressure. Mbwenu mwebare munonga, Mukama asiimwe. Twaza kushaba shana nk'oku Bahindura kugira ati ekizina kyaitu, ati ekizina kyaitu, ati twakizina. Bariho? Ni group eha? Ni group eha? Ey'abatendekwa. Okay. Mukireete. Mukireete hanu. Konka ka tubanze tushabe. Ka tubanze tushabe reero twamara kwesharinga reero tugyende. Mukama webale munonga ahabw'abaana baawe aba. Webale ahabwa rukundo yaawe ei turikureeba. Kandi Mukama webale, iwe Mukama w'enjura, wagiikiriza ahabw'enshonga, kandi wagaruka watuheerezaho akarengyero. Mbwenu eizooba eryatsigarayo n'eryawe. Webale ahabwa rukundo y'abaana baawe aba ei batugirira. Abatwakiira biri niiwe bayakiira Yesu. Mbwenu baheereze omugisha abakuru n'abato, obarinde, obakize omushana gw'amaisho gaawe, abarwaire obatambire, ai Mukama, nshaba kugira ngu ogarukemu ebyetengo by'emitima yaabo. Entookye zaabo oziheereze omugisha. Abahingire omwani baheereze omugisha. Abarikwega, abaana beegi obaheereze omugisha omu kushoma kwabo. Barugemu ba lawyer, ba doctor, ba engineer, bamwe baze omu poliisi n'ahandi, baheereze eihanga eri. Kandi obarinde, obarinde abangi, obarinde abaitsi omubiri, obarinde abarogi, obarinde abarangi. Mukama, ab'eishe-emwe abayeshongora ngu mbashwekye n'amapapa nk'oku enkoko eshweka abaana baayo. Mukama niiwe oine ago mapapa. Ahakuba agangye tibarikuhikamu. Obarinde, obarwanire eihato, orwane entaro zaabo, otatanise abazigu baabo, omu iziina rya Tataitwe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Orikwera. Teera Yesu omu ngaro z'amaani, z'amaani, haleluya. Omwanya ogu nagukunda, n'omwanya murungi munonga. Egi ni nka zeituni. Egu ni nka zeituni, nooreeba emishozi, emishozi ebehinguririize, omwanya murungi munonga, kandi haaza kuba green omu biro ebi by'enjura. Mbwenu Mukama asiimwe, kandi mwebare ahabw'ebiconco ebi mwatuheereza. Emotoka twaza kugarukayo erikuremeera ahabw'ebiconco ebi mwatuheereza. Mukama abaheereze omugisha. Abatendekwa. Ewa omutendekwa namba 1 n'ogu. Mukama asiimwe. Hati obu waaba initiated.